claí ná fál á dh'fhágaint ina dhiaidh ag Máirtín Ó Direáin, a bhfuil scríofa aige. Is fada a mhairfidh a chuimhne bhuan, a bhuíochas go háirithe le saibhreas a dhánta. Tá cime romham, tá cime 'mo dhiaidh, is mé féin ina lár i mo chime mar chách. Is a Dhia mhóir fóir ar na céadta againn ó d'fhágamar slán ag talamh ag trá. Tóg de láimh sinn idir earra is mná sa chair fhalsa, óir is sinn atá ciontach i bhfásta na beatha. Sé cnámh ár seisce an cnámh gealaí atá ar crochadh thuas i dtráth ár bhfuaire mar bhagairt. Inis Mór Árann 1910, Teach Uíbh Eachach 1977. Turas fada turas Mháirtín Uí Dhireáin ó Scoil Náisiúnta Eoghanachta mar a bhfuair sé a chuid oideachais foirmeálta ar fad, go dtí Ollscoil Náisiúnta na hÉireann a dhein dochtúir liteartha dó inniu. An té sin a rugadh ar oileán lom Árann, siad is ansa anois leis, na crainn nárbh eol dó agus na dánta nár dhúchas dó in earrach a shaoil thiar. Crainn is cairde iad mo dhánta tráth dtagaid chugam go héasca, coill faoi bhláth mo chnuasach dán. An té a leagfadh crann seo mo láimh go scriosfadh mo dhán dá bhféadfadh. Ego qualitate mei confessa admitto te ad gradum doctoratus in litteris. I m'aonar do mo réidh i mo shuí cois mara, an spéir ar ghannchuid néal is muid istigh faoi chalm, de chumraíocht a roinnt ar scáile ar scáileán m'aigne, cé loinnir deireadh mo ghrá dhuit gur shíleas a bheith in éag le fada. Ghlaos t'ainm go ceanúil mar ba ghnách liomsa tamall is tháinig scread scáfar ó éan uaigneach cladaigh. Maith dhom murar mhaith leat fiú do scáil ghil im aice, ach í an spéir ar ghannchuid néal is muid istigh faoi chalm. Céard a chuaigh i bhfeidhm ar an Direánach chun oileán a óige? Cén fáth ar imigh sé? Bhuel, ar nós ní raibh agam, an dtuigeann? Ní raibh tada eile agam dáiríre nó gur fhág mé an oileán, chuaigh sé i bhfeidhm agus nuair a bhíonn san aois a raibh mise san oileán, go dtí 17 mbliana go leith, tá sé maith a rá go raibh na siamsa i bhfeidhm, an príomh-rud ar feadh na mblianta sin, na blianta is caighdeánaí agus is íogaire atá an duine. Duine óg, go mórmhór ábhar file más ea, gurb in iad na blianta is tábhachtaí ina shaol agus dá bhrí sin ní dheachaigh tada eile i bhfeidhm orm nó gur fhág mé an t-oileán agus ní raibh mórán leabhar, cuir i gcás, le fáil, ní raibh mórán leabhar i Gaeilge, mórán. Máirtín, chaith tú seal maith, seal i Scoil Eoghanachta níos faide ná mar a chaithfeadh gnáthbhall. Chaith. Cé chomh maith is a bhí an mhúinteoireacht ann, feictear duit anois? Bhí sé thar cionn, feictear dom, mar bhí an-tuiscint ag an múinteoir. Cén t-ainm a bhí air? Seosamh Ó Flannagáin. Tá mac leis ag múineadh i mBleá Cliath anois, Dónal. Ó tá a fhios agam. Tá. An bhfuil aithne agat air? Tá, tá, tá. Bhuel, bhí an-tuiscint aige ar mhuintir na háite, bhfuil a fhios agat, agus an-chomhbhá aige leo agus d'aistríodh sé beagnach gach ceacht, cuir i gcás, dúinne. I mBéarla, dá mbeadh an ceacht i mBéarla, d'aistríodh sé go Gaeilge é dhúinn, le tuiscint níos fearr a thabhairt dúinn ar an gceacht agus ar ábhar an cheachta agus mar sin de. Agus freisin, fiú amháin an rud a bhíodh i nGaeilge féin, d'aistrigh sé go Béarla dhúinn é. Cad é ar fhan tusa ar scoil chomh fada sin? Bhuel, d'fhan mé ar scoil mar, d'fhág mé an scoil nuair a bhí mé 14 bliana agus thosaigh mé ag giotamáil thart, ar phísín talún a bhí againn ach ní raibh mé ag déanamh aon mhaith. Dúirt an máistir liom a theacht ar ais ar scoil, chuir sé isteach faoi scrúdú mé. Agus an chéad scrúdú chuir sé isteach mé faoi le dhul isteach i mo mhúinteoir, múinteoir náisiúnta, ach bhí mé bliain, mí thar an aois a bhí ceaptha agus níor glacadh liom. Agus. Nach ort a bhí an t-ádh? B'fhéidir. Ach bheadh a Mháirtín, fuair tú post ar aon nós, in oifig an phoist i nGaillimh. Chuaigh sé ar ais arís orm agus. Chuaigh Oifig an Phoist i nGaillimh, chuaigh mé isteach ansin, fuair mé an ceathrú áit ann go iarrthóirí as an nGaeltacht. Bhuel, ba iad anois sa mbliain 1928. Cén sórt áit a bhí i nGaillimh san am, cathair na Gaillimhe? Bhuel, bhí sé an-tíriúil san am sin, ní raibh mórán. Tá athrú mór ar Ghaillimh ó shoin. Ní raibh ach 12,000 duine ann san am sin. 12,000? Tá timpeall 1,000 nach bhfuil anois ann. Ó tá nó tuilleadh tá mé a cheapadh, beagnach 10,000 fhichead. Ní raibh tada den fhorbairt atá déanta ar Bhóthar na Trá déanta san am, atá déanta ó shoin, ní raibh mórán de. Agus fiú amháin bhí tí ceantaí sa gCladach. Sa gCladach nuair a chuaigh mise go Gaillimh do. Bhuel, ar an gCladach a bhí tú i do chónaí? Bhuel, ní baileach é, thíos i mBóthar na gCeannaithe. Uimhir 2 Bóthar na gCeannaí, Mrs Smith a bhí ann agus bhí sí an-mhaith dhom, an dtuigeann tú. Nuair a thug sí lóistín dom mar deascailleach sa teach sin san am sin. Cé mhéad a bhí tú a dhéanamh? Ní raibh 15. 15 a bhí tú a dhéanamh. 15 is 15 is 10 bpingin. Thosaigh mé leis. Bhuel féach, chuir tú aithne ar dhaoine i nGaillimh, chuir tú aithne ar Liam Ó Briain, cén chaoi a ndearna tú sin? Bhuel tháinig sé isteach caol díreach é féin go dtí oifig an phosta, an dtuigeann tú. Bhí sé ag iarraidh stampaí an lá céanna agus bhí dhá mhadra beaga aréir aige i gcónaí a tháinig ina dhiaidh, an dtuigeann tú. B'iontach an duine é spleodar an tsaoil ann, an dtuigeann tú. Chuir sé ceist orm cé gurbh as Árainn mé, dúirt mé go mba ea. Agus an ndearna tú aon aisteoireacht ariamh, a deir sé, ní dhearna, a deir mise. Bhuel, a deir sé, tá muid ag tosú thíos sa Taibhdhearc go gairid, ar sé. Le tús Taibhdhearc na Gaillimhe. Sea, go dtí, go díreach. Agus, ah, bhuel, cuirfidh mé cárta poist chugat, a deir sé, agus chuir! Chuir sé cárta poist chugam agus chuaigh mé suas go dtí Coláiste na hOllscoile Gaillimh ansin tráthnóna áirid a raibh Mícheál Mac Liammóir agus Hilton Edwards ann agus tugadh teist dom, písín a léamh amach, an dtuigeann tú, agus ina dhiaidh sin tugadh cuireadh dom. Céard a cheap tú den bheirt? Go Mac Liammóir agus Edwards ar Bhí siad an-draíocht orm ar chaoi éicint, an dtuigeann tú, bhí siad rud neamhghnách, ní fhaca mé a leithéidí cheana riamh. Bhuel féach anois, bhí tusa ar an stáitse ar an ardán i dTaibhdhearc na Gaillimhe an chéad oíche ar oscail sé riamh. Bhí, bhí páirt leat i Diarmuid agus Gráinne. Bhí, páirt bheag a bhí. Cuimhneach leat mórán faoin oíche sin? Bhuel, cuimhneach liom go raibh, bhí chuile dhuine ag forcadh as agus ag fanacht thart go dtí an go dtí go ní mhór. Agus bhí Eanáir de Blaghd le theacht leis an Taibhdhearc oscailte, an ócáid oscailte agus. Bhí seisean ina Aire Airgeadais. Bhí seisean ina Aire Airgeadais, an dtuigeann tú. Agus tá's agat, ní raibh muid i bhfad ón gCogadh Cathartha, mar is eol duit. Sé bliana ina dhiaidh. Sé bliana ina dhiaidh. Bhí daoine an-mhór ar thaobh Chumann na nGael, daoine eile an-mhór ar thaobh na bPoblachtach san am. Agus bhí Sean-Phádhraic Ó Conaire, mar a thugadh muid air, bhí Sean-Phádhraic Ó Conaire ann agus chuaigh sé ar an ardán suas. Tá go deas suáilceach, an dtuigeann tú, croíúil le chuile dhuine, ag baint spraoi amach agus maide beag aige, bhíodh aige. Ach ní thiúrfadh an diabhal féin anuas den ardán é, bhfuil a fhios agat. Dúirt sé go ndéanfadh sé óráid ansin agus ar ndóigh b'éigean é a chur anuas ar deireadh. A Mháirtín, cén chaoi baileach ar baineadh Pádraic den stáitse an oíche sin? B'éigean do chúpla duine acu a dhul i ngreim ann, an dtuigeann tú. B'éigean do Liam Ó Briain féin é a dhéanamh an fear bocht agus b'éigean mar ba é an cathaoirleach é, agus bhí sé cineál freagrach, tá sé ar an It'll be on ar feadh na hoíche. Bhuel, caitheadh Pádraic bocht amach. Bhuel, cuireadh amach é, cuireadh amach é. Ó, dúirt sé ar deireadh go ngabhadh sé féin amach, an dtuigeann tú. Ar ghoill seo air? Ah, sílim gur ghoill sé air, an dtuigeann tú. Sílim gur ghoill sé air. Bhuel, an raibh mórán i láthair an oíche sin? Ó, bhí daoine, bhí cuid mhaith daoine ann. Cuimhneach leat Máire Ní Scolaí, bhí sí i bpáirt Ghráinne. Sea, sea. Ah, bhí, bhí, cuir i gcás anois maidin lá dár gcionn, bhí, bhí gasúir bheaga na Gaillimhe ag imeacht thart ar an tsráid agus ag rá, tar ar ais! Tar ar ais! Chuir, chualadar é sin sa dráma, an dtuigeann tú. Ah. Bhíodh an áit beo le daoine, bhíodh an áit lán amanta, bhí a fhios agat. Chuile, chuile chineál duine ag teacht isteach. Bhuel, féach, do shaol féin anois i nGaillimh, bhí tú i nGaillimh ó 28 go dtí 38. Raibh tú uaigneach, ar thaitnigh sé leat? Ah, bhuel, thaitnigh sé thríd is thríd liom. Bhí mé uaigneach ceart go leor, ach bhí sin féin, thaitnigh sé réasúnta. Bhí, bhí cuid mhaith daoine as Árainn agus as Conamara thíos ar an Mullach Fada, cuir i gcás, Sráid na Céibhe agus áiteachaí mar sin. Raibh neart Gaeilge le clos? Bhí roinnt Gaeilge le cloisteáil acu sin, i measc na ndaoine sin, agus arís Barr an Chalaidh agus sna bealaí sin. Dtagtá abhaile anseo go hÁrainn go minic? Bhuel, thagainn, amantaí faoi dhó sa mbliain, Thagainn abhaile faoi Cháisc, corruair nuair a tháinig cúpla lá a bhíodh ag dul liom ar saoire, thagainn abhaile. Filleann an file trína chodladh ar a dhúchas. I dtír de gheala óige bíonn na neacha dorcha ag déanamh cleasa deilfe go buan dó. Sa chodladh tá an fhilíocht ag suanradh go seolta. Sa.